Jan hia, hiche insunga ipau, isopiu, Limsa Letkhojun Lhangum, 1945 a kum a peng, kum 81, hiche leiset a hinkho ana mangin, akholjinna chaiyin, eina molliamsan tauvin, ama um tahih jongle, insung mi, chuteng le houbung mite, adeh a insung dinga, atu acha, abe agol hon, tuni nikhon ama chungchanga kinjona khat sem ding nei ding ahin gon nauva, ngailut het jingna song hi akitun lou le insung dinga jong, lunggel ngaitona chamkim lou ding banga agel jeh uvin, thei le thei louvin, hiche thil chu ahin gong uvin, tuhin mu theiyin, hondoh thei dingin ahung umchan Pathen thangvah ute. Keima Pakai lhacha Pastor S. Changsan hin tuni dan phat hin, hiche ngailut het jingna, isopiu, Limsa Letkhojun, lhansung, lhingset in tungdoh thei hih lai jongleu hen, ama ngailut het jingna song ahung kitun teng le athu kisun ding hi, hilai a hin sun in aumin, hiche hi tuni dan hin Pakai lhacha hina in, Pa, Chapa chule Lhagao Theng minin hondoh, kangdoh tan ahi. Pathen in hiche lhansung hi imu teng uleh, bonchauva dingin lunggel ngaitona lhamonna ipe tauhen. Hin simdoh inge kate. Hetjingna, Melchihna Cross. 1945 kum a peng ahin, thi kum hi 2026 ahi. Limsa Letkhojun Lhangum, insung mi ngaicheng dalhan, nisim 11, Lhatun, kum 2026 ni hin, Pakai koma choldo din, leigentheina anusia tai. Tuni nisim 12, Lhatun, kum 2026, amun Gambom, thempu Pastor S. Changsan, asung, Nulun, Nengvei, Lhangum le insung mite. Pathen henga taona hin mangin kating, chuphat chainau hung tante.